Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkwatya nĩwethĩwa na wakyumwa wa kwaĩla, nĩwathaitha nesa, na wauma kanisanĩ nesa, na watũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũngĩĩa mbua ĩngĩ. Nĩnaũthokya kwa ĩvinda yĩngĩ kĩlungunĩ kya ũima wa mwĩĩ kwondũ wa ũseo wa Nature Vital Wellness Center, na twĩna ndakĩtalĩ ũla wĩthaa aitũvundĩsya maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ, maũndũ makonetye ũndũ tũtonya kwĩkala thayũ ũte na syalya, ũtũvundĩasya maũndũ makonetye malĩu ala twaĩlĩte ũya, nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩtwekala thayũ mũasanga mbee wa matukũ ala andũ, kana mbee wa matukũ ala Akenya masyaa myaka nĩ 60 kana 80. So no waĩlĩte ĩkalanga mbeange waatĩĩa maũndũ ala ndakĩtalĩ ũkũtavya. Ndakĩtalĩ, watinda ata? Natinda nesa, Betty, watinda ata? Natinda nesa, karibu kwa Mũtongoi. Asante. Yes. Kethya mũsyaĩĩsya. Nokethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Na nĩnaũthokya tũendee na kwĩmanyĩsya ta kĩthĩo kuhusu maũndũ ala melekele ũima witũ wa mwĩĩ. Nũndũ nĩkyo kĩndũ kĩla kya vata vyũ nthĩnĩ wa mũtũĩle ũũ tũĩ thayũnĩ. Yes. Andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩkala thayũ wa kyalya, thayũ ti vaa na vaa nĩĩw'a mũtwe, ti vaa na vaa nĩĩw'a. Kwanza makĩtw'ĩĩe syĩtwa masya, "Kĩla kyalya kyakwa, ũla ũwau wakwa." Ĩndĩ ũwau ũũ wakwa nĩwokesa ũtuma nĩthi, ĩndĩ ũwau wakwa. Na wesa ethĩa nĩmamesya kĩu, matesĩ kana ve ũndũ matonya kwĩka, ũwau ũsu ũkaeka ũtw'ĩka wake, kana akavoa vyũ, na akekala thayũ ũte na syalya. Andũ methĩĩtwe maithĩna mũno na mainyamaa, ona mathi masivitalĩ, wĩsa ethĩa mayũtetheka. Nĩ kyaũ kĩũtuma andũ mateew'a kana mataatĩĩa ũiiti mũseo? Wangũlya ĩkũlyo, lakini nĩw'a ta nzũngĩa ta Yesũ. Yesũ akilasya akũlw'a ĩkũlyo akasũngĩa na yĩngĩ, ehe. We nue mwana wa Ngai, umesema. Nue ũla, amanyĩw'a ma Yoana Mũvatisi, kaendai mũkamũkũlye kana nĩwe ũla waandĩkĩtwe, wathanĩtwe ũkoka, kana tweteela ũngĩ. Nake aimea, "Endai mũke mwalimũ wenyu Yoana." Kana ilalinda nĩkwona, iwete siũtembea. You know, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Now, Betty, na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kũvikĩĩa vau tũvikĩte, nĩkwatya tũtialĩtye na less than one year, if not zaidi ya hapo. Kĩla mũndũ ona ũla ũtaathi sukulu amanye ũvũngũ ũla tũnatwĩe tũkengetwe na tũivetanga. Wenda nyũmba yaku ĩkale nesa na wenjoy kwĩtha ĩ nyũmba kwaku, tũtathambya kĩla kĩndũ kyonthe wenda yu thokya ene. Make sure you live in a very clean environment. Ĩla woona mĩĩ ya andũ yalika kĩko kĩla kyalikile, nĩvo mathĩna malikile, na mathĩna malika andũ machanganyĩkĩwa, wethĩa maisĩ matonya kũmaumya ata. Syĩndũ ii andũ metaa syalya, nĩenda kũkũlya ĩkũlyo natangũlya kwasya. Ndavye, give me one good reason as to why mũndũ waĩlĩte kũiitwa ũwau myaka zaidi wa ĩlĩ, ũwau ũsu ndũvoa. Labda nĩ katĩ wa maũwau ala meawa maivoaa. Nĩ meva asu matavoa? Nĩngomona ũtavoa nĩ meva. Nũndũ to me, unless vethe ve kĩndũ kĩvithĩtwe vandũ, ndanamba kĩmanya. Lakini kũlingana na research yakwa, na kĩndũ kĩla nzomete, na kĩla tũendesye Nature Vital Wellness Center, ndyĩsĩ kana mũndũ waĩle kũiitwa ũmwe myaka. Vaingwa kĩtumi, in short, there is no reason. Unless it is a business. Let me just call it that way. Wĩthe nĩ ũtonyani wa kana wavoa ngaĩsaa va. Wavoa tũkaumasya koti va. Wavoa tũkaĩva bills sitũ na kyaũ. Kwoou kwata ĩno enda ũke. Kwata ĩno ithi wĩka ata? Ũsyokethetye. Yaani ũkethĩa ve mũndũ ũmwe waĩlĩte kũĩva, one person waĩlĩte kũĩva entire rent na athũkũmi ma facility ĩmwe ta sivitalĩ. Nũndũ nĩwĩsĩkĩe, ũmba kela ũkevetanga. Titia tamina insurance, tũtie twamina income yake, benefits syake sya retirement and so on. Now, that aside, Betty, kĩla kĩtumaa andũ matavoa kyaũ? Number one, nĩ kũiitwa naĩ. Ĩla kwasya kũiitwa naĩ nĩ maanisha ata? Vandũ va kũiitwa kĩla ũwaĩte, wĩiitwa kĩla ũiw'a. Nĩw'ile. Nĩwĩsĩ, ĩla wooka vala ve ndakĩtalĩ takwa, kĩndũ kya mbee amba kũkũlya wĩw'a ata. Ndaũkũlasya wĩw'a ata nĩ kenda akũiite ũndũ ũkwĩw'a. Aũkũlasya nĩ kenda agathe kĩndũ kĩtawa information before a build opinion. Nĩ kenda wamũtavya ũndũ wĩw'a, vandũ va ũkũthima TB, ndakaũthime either cancer, kana aũthime arthritis, aĩte ũkũthima kyaũ, mathĩna me vu ta amoeba, kana H. pylori, tyo isu, tyo ngwatanĩo sya syĩndũ isu sikanene vu. Yu ĩla wĩ ndakĩtalĩ nĩw'aa nthiũa, kana nĩw'aa ndiwa mũtwe, ndakĩtalĩ kĩndũ kya mbee aĩte kũthima nĩ pressure, high blood pressure. Kana maybe nũtonya kwĩthĩwa wĩna thĩna wa migraine, kana circulation ya nthakame. From the central nervous system, nĩvatonya ĩtha vena problem ya kyaũ, nthakame ĩteũvika nesa. Ĩla mũndũ wavika vandũ ũkotethw'a kavalũka. Evalũka nĩkĩ? Na ndanatulw'a. Mũndũ wavalũka nĩkĩ? Aũngamĩte, enake, vava kĩndũ kya aũngamĩte, na ithyĩ mwe mbu. Kwoou no mũnenga ndawa sya painkiller kana sya toka kwa mũndũ ũsu wamũtethya. Aye. Mũndũ oka akwĩa nalaw'a nĩ maaũ, nĩ mau kũũ, nalaw'a nĩ joint kũya nthĩ, maaũ makwa nĩmeũvyũva. Mbiti. Kelĩtu. Mũndũ ũũ nũnindi kũmũnenga painkiller. Wamũnenga painkiller, wakita wa echalya. Na echalya wakyũwa kwa masaa. Ona ndwĩsa wakyalya mũthenya mũima. Ndwĩsa. Vathingwa ndawa ya kũwakyalya mũthenya mũima. Nĩkyo wona ũyĩwa kwakya saa 6. Na wĩo. Nũndũ mwĩĩ ũndũ wendee na kũthũkũma, nĩw'o kĩndũ kyu kĩendee na ũthela kyaũ vinya. That is why it is called painkiller. Ingĩ syĩtawa kitulizo. Kamili. Kitulizo. Kitulizo, si kiponyaji. They underline the word kitulizo. Kitulizo. Kazi yake ni ya ngeli ni ya kutuliza, si kiponyeshi. Ndũkae waendie sukulu. Now, kĩndũ kĩĩ nĩ kya kũtuliza, ti kya ũvosya. Lakini nyie ĩla nooka vaa, ĩla mũũka vala nĩĩ, ndeũkĩte nĩmũnenge kitulizo. No, nokĩte ũvoa. No. Mũndũ ũkĩte amanye ĩ, kĩla nĩwaĩte, mbetangĩ imwe kwa ndaĩa mwa ndakĩtalĩ mwanaku. Nyie nĩw'a nĩthĩnĩtye mũno nĩ syalĩ ii sya maaũ. Mwana inyu no tĩthwa na tei. Ona etha tũyĩũsonoka andũ, no tũsonoka Ngai. Nũndũ andũ aĩ, kĩndũ kĩla mesĩlĩte no tũkĩsĩle. Na etha ti ithyĩ tũtonya kĩsĩla, andũ maitũ no makĩsĩle. Kwa imagine mũsyai wa mũndũ okĩte. Ena ũwĩ na myaka. Na ũyũ ũimĩkanĩsya mĩkanĩlye ũu. Nake mũsyai waku ithi vandũ vangĩ ayĩkanĩw'a mĩkanĩlye ũu, na itũa na mathĩna asu. Wĩsĩ kũkoma mũndũ alĩtw'e kwasya ata? Wĩ Elizabeth kwamũka mũndũ alĩtw'e nĩ kwasya ata? Ũikoma walĩtw'e, ũitinda walĩtw'e, ũyamũka walĩtw'e. Do you know what it means really? Ve mũndũ ũtakwataa too. We nĩwĩsĩ kana mũndũ ateũkoma, ateũkwata too, nĩwĩsĩ ndesa ũvoa? Actually, ona kana kanini keanaa nũndũ wa too. Nĩvo. Na mũndũ aĩlĩte kwĩtwa kwa ĩvinda yana ata nĩ kana akasya, "Mwa vava yũndethya, kambĩndũany'e. Kambĩndũany'e ũiiti." No, ũmũsyĩ nĩw'o, ve andũ mamũie kũitwa mbaka ĩla makakw'a nĩ vandũ voo. Nũndũ ive ndwĩsakya mũndũ ĩkando kamunja vu. Kĩndũ kĩla kĩtumaa andũ matavoa kĩmwe nĩ over treatment. Wĩsĩ over treatment nĩ kwasya ata? Mũndũ ũũ aiitirwe mbee wa kiasi. Aiitiwe mpaka mwaka wa develop resistance. Ndawa ii nĩsyamanyĩie mwĩĩ. Anywie mpaka syamũvika vau. Mpaka elũka ndawa, aumaa ndawa. Na mũndũ ũngĩ nambelesya akambĩa, aendie sivitalĩ, ewa ena arthritis, na ambĩĩa ũnengwa ndawa sya arthritis. Anywa, aĩ na ũwau ũmwe, in the process, esa ũkwatĩkana na ulcers. Yu ena mowau thanthatũ. Na monthe anyusaa, na ũkona aiĩte ndawa mesanĩ, ũkĩtwa mwĩw'ĩa tei. Kwĩ kũmaanisha kana ethĩĩtwe athiitwa naĩ. Yu kaisya, yu kĩla ngwasya over treatment. Mũndũ ambĩĩie arthritis. Ona ndĩsĩ arthritis nĩ arthritis yĩva. Nũndũ kĩndũ kya mbee nditambũaa kĩndũ kĩtwa arthritis. Nĩ mũkyei ũla wambundĩsya, ambĩĩie vai kĩndũ kĩtwa arthritis. Okay? Nũndũ ũsu nĩmew'ile, nũndũ mwana kwa mũtwe, nĩ syalya. Nĩ kyalya kya kyaũ? Kĩla kĩkosĩte ĩ osteoarthritis nĩ kyaũ? Kĩla kĩkosĩte rheumatoid arthritis nĩ kyaũ? Okay? Nthĩnĩ wa syana, kĩla kĩkosĩte juvenile arthritis nĩ kyaũ? 'Cause we cannot just, tũitonya kwosa masyĩtwa tũkabrandĩa. Kwata ĩno nĩ ya mũtambũko, kwata ĩno nĩ ya kĩ. Mũtambũko nĩ mwaũ? Nĩ kyaũ kĩ ũkũita inyakwa kana ĩthe yakwa? Kyo kĩ ũkũita si. That's why. Oyu nĩ interacted na Nature Vital. Nũmanyĩte the level of our professionalism. Nĩ kana kwitũ, mũndũ ũtasomete kĩĩ na ũtesĩ kĩla ũkũita, ndesa kũita. Ndesa kũita. Ndwĩsa kũkwata mũwau. Ndwĩsa kũalaiwa kwa andũ patient. Etha ndwathi sukulu ũkasomea maũndũ aa. Myaka ĩĩ nĩva yĩana ata? Ĩtatũ. Ĩtatũ ĩna. Etha nĩ nurse. Asomie amina na ena license ya practicing. Kwoou nĩwĩsĩ kĩla waĩle kwĩka in case of any emergency. Na ala mongete sivitalĩ kwitũ nĩmwonete. But now, let's come here, Betty. Ũũ nĩ mũndũ wanengwa painkiller, kitulizo kamini watulizwa. Nĩ mwenye ndio kavaa nĩw'ĩte, nĩw'ĩte, lakini wavika vu nthĩ. Ii ĩlo imina, tio sya mĩthenya ĩtatũ. Ĩlo imina. Kyalĩ kĩsyoka ĩngĩ. Kĩisyoka. Kĩũka kĩna inya na ĩsũkũwe. Kĩũka ũndũ kyaĩte kũka. Wĩthĩa yu ũnakitĩte kũwetwa, ũnakitĩte kwĩthiete, no wetiwe. Wokĩte wĩkimĩtye. Wavũa ngũĩ nũtonya ũka ũkuĩtwe. Na wathi wanengwa kitulizo ĩngĩ. Kwaĩ kũkũmwa maaũ elĩ. Kwaĩ maaũ ũitw'ĩka mbaka moko. Kwaĩ moko mbaka mũongo. Mũongo mbaka kĩla vandũ vonthe. Angĩ deformities, maaũ mayambĩĩa ũkonzeka mayĩkala ata. Ũtwĩe ũtuliza, wotuliwa. Mbaitũ Akamba nĩmũkũlya atĩĩ, ĩtuliza mbaka ĩndĩ? Ve syĩndũ itaĩte kũũmĩĩsya na ingĩ ite sya kũũmĩĩsya. No tũũmĩĩsye yũa yĩnooka. Nũndũ yũa ti permanent, tiw'o? Lakini ndĩũmĩĩsye maũũ nĩkĩ? Tiũmĩĩsye syalya nĩkĩ? Na kĩla ĩvinda, mwĩyũmĩĩsye Ngai nũkũkwĩka nesa ĩ, mwĩyũmĩĩsye Ngai nũkũvosya ĩ. Twĩthii kĩvoyo kwa ngania, taanĩsyai no nĩnĩ, nũndũ wĩsĩ ũmũtethya. Kolokolo tweethĩiwe na asũngũ na uma ndwĩsĩ ũtũtethya. Na I'm not against God. I'm against religion. Nũndũ syĩndũ ila taĩte kwosa atũa twĩke, tũreplace na Ngai. Isu nĩ lack of knowledge. Kwoou na ĩla mũndũ wĩthaa asya, wau nĩwakwĩkĩwa nĩ lack of knowledge. Mbenye nditambũaa ũu. Nditambũaa syĩndũ syĩtawa ĩkĩ, ũũ nĩ ũwau wa mũsyĩ witũ. I don't. I don't. Mũndũ ũla wĩ nthĩnĩ wa Ngai takwa, nĩwĩsĩ nĩwatw'ĩkie kyũmbe kyeũ. Kyũmbe kyeũ kĩithaa na history. Tũtonya ũmbĩa myaka 200 na ikw'a na tiye neka na neka, ndanakw'a ndithayũka ĩngĩ. Kyũmbe kyeũ kĩingwa history. Kwoou ala me nthĩnĩ wa Ngai na mesĩ, tũingwa history sya mũthemba ũsu. Now, we don't need to, ve kĩndũ in psychology tũkĩtaa ĩ. Ala mekĩ psychology matũsũĩsya. Tũsyĩkĩtaa recycling errors. Recycling errors. Nũndũ mwana kwosa kosa vaa, na ũyĩvĩndũania, ũyĩtw'ĩkĩthya kĩndũ kĩngĩ, ũilyĩ tita yĩla ũneekie tho. Na ũnĩ, eka ngũvundĩsye kĩndũ nũndũ wĩ mwana no wĩanĩte. Yu, wona ĩtayamanyĩ kana nĩ kosa, ũyĩ brand, ũyĩvĩndũa, ũyĩtw'ĩkĩthya kĩndũ kĩngĩ. Lakini the same, same thing, plastic. Ũkosa kĩndũ kya plastic ũkavĩvya. Kĩ saani ũnĩ no kyũmbe jagi, ũnĩ kĩkombe, ũnĩ ũngĩ bakuli. Lakini the material is the same. People keep on recycling errors in when it comes to matters health. Ũkethĩa ũwau ũũ ũndũ ũla wĩkĩte yu wene na ũkĩta kwĩka ata? Kũ recycle. Na ĩndĩ yu mũisyo ũla mũnene nũndũ wĩ recycle ya mwĩĩ kwaku. Can't you see danger? We kĩndũ nĩwĩsĩ ũmũnthĩ andũ amwe yu nũndũ wa over treatment. We nĩwĩsĩ mĩĩ yoo eka kwĩkĩa ingũa, mĩĩ yoo yĩthaa yĩ mĩthei. Na nũndũ ũmwe na kũlikya mwĩĩ waku mathanzunĩ ma mũthia ũte ngũa, ndũema ũvakaya. At the end of the day, ndũkaema wĩw'a wĩ mũkalya kana ũkauma ĩthĩa nthakame vaa, kangĩ vaa, kangĩ vaa. Yani, ndũema kũ lose kĩndũ. Wa lose health yaku, wa lose amani yaku, wa lose joy. You get the point? Mũndũ w'onthe ũla overtreatĩtwe, the overtreatment, overuse of medication, especially the synthetic medicine, kana ndawa ũte mũnenge nĩ ndakĩtalĩ. Let me put it very clear, because I'm not against hospitals. They really help our people a lot. Tiw'o? I'm against overuse of chemical medicine, kana kwĩyĩita. Andũ ala mwĩthooaa ndawa kĩla mũthenya mwĩna mapainikila musĩsye nyũmba kwenyu, ndeũkũvitha. Waumya ngũa syonthe, walika mathanzunĩ ma mũthia. Na vandũ va kuma, walika ĩmwe ũlikĩle. Nũimantha vala ve nzĩa, wamantha vala i mathanzu me maingĩ. At the end of it all, na nyie ndiũkũtisha. Nũtonya vaseo vatũmĩa mbesa mbingĩ. Tũtambĩte kũendeea na kĩla ve mũndũ ũkũlĩtye kana, uliza daktari kama ako na dawa ya skin rashes. Nenda kũlilikany'a kana Nature Vital Wellness Center yĩitaa kĩla mawau monthe. Ndakĩtalĩ atwĩie vai wau Nature Vital ĩtaitaa except ndũũka. Actually, kĩla tũtaitaa no ndũũka. Nĩwĩsĩ kĩla kĩtumaa tũtaita ndũũka nĩkyo. Depression, twĩna ndawa sya depression, twĩna ndawa sya stress, anxiety, twĩna ndawa sya insomnia, lack of sleep, andũ ala matakwataa too. Nĩwete syĩndũ ila si related to that. Kĩla kĩtumaa tũtaita ndũũka nũndũ wa kwĩtha silikalĩ ya Kenya nditũlicensiĩte kũita ndũũka. Nũndũ number one, tũina vandũ tũtonya kwĩkĩa andũ. Tũina facilities isu sya makwatya, na it's a big task, na tũi ready kwĩka kĩu. Lakini mawĩla angĩ onthe, amũka ũnĩ kwakya ũkĩte Nature Vital. Etha ve ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya ndakĩtalĩ, namba syake sya simũ syĩ vu kĩoonĩ mũkũnie. ũkũlye ĩkũlyo yaku kola ũtekwenda tũmanye, kana nyie nĩmanye thĩna waku, wamina na kũandĩka, mũkũnĩe simũ ũmũtavye mathĩna maku, kana ũmũtũmĩe message. Kwa ala mena ĩkũlyo, tũma nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũkĩthĩwa ndakĩtalĩ aikũsũngĩa nĩ kyaũ kyũkwenda, nĩ ũtonya ũtetheka ata. Ndakĩtalĩ, ve mũndũ ũkwasya yu nyie nenda ũvĩndũany'a weight na mbee. Nũke Nature Vital, na ndĩsĩ ndonya mũkwata va. Matavye vala Nature Vital ikwatĩkanaa. Nenda kwamba kũweta Nature Vital nĩ kyaũ. Nature Vital Wellness Centers, ithyĩ tũikimĩa andũ mĩtĩ. No. Nĩwĩsĩ andũ mona natural medicine kana herbal medicine, aingĩ nĩmamanyĩie kũkengwa kũya masokonĩ. Ndũkatwĩthĩa soko vandũ ungu wa mũtĩ. Tũthianĩe mũtĩnĩ. Tũthianĩe ungu wa nyũmba kũya lodgings ĩtina. Kana ngalĩnĩ. Kana kũkĩlya ngalĩ mbuti ĩtina. Tũitonya na kolokolo ũsu. We are not, I mean, for that levels. Okay? Nature Vital is certified by the government of Kenya. Okay? Kũiita tũitũmĩa the natural medicine. Let me put it very, very clear. Ndawa sitũ tumasya nthĩ itatũ. So far, China, masyĩta TCM, traditional Chinese medicine. Okay? Ndawa itũmĩkĩte zaidi ya miaka 5,000. The best that can cure any kind of disease. Ila ingĩ tumasya Malaysia. Okay? So most of the ndawa mbingĩ sitũ sya organs tumasya India. Ndawa ila ingĩ syonthe sya mĩĩ, mĩkalĩle, kyaũ kyonthe China. I go to China myself. Tũketha tũi stream video sitũ mpaka kũla tumasya ndawa sitũ. Na ũndũ iseũvaw'a kĩla kĩndũ kyonthe. Vaa nthĩ no Mũtongoi TV. They'll be able to see because you have got those stuff. Okay? Tũmwonie nĩ kenda mwone ĩ, andũ moĩvie na maleana na ũtumanu wa kũya sumu. Eka ngũtavye kelĩtu kĩndũ. Ũmũnthĩ ũkethĩwa ũiw'a waona. Na kĩĩ nĩkyo nĩtĩkĩlana na Mũchaina 100%. Na nĩkyo China mekala myaka mingĩ mbee wa andũ onthe duniani. Mbee wa andũ onthe duniani. Kĩw'ũ yĩkĩwa kĩw'ũ va, no yĩwa ĩ, kĩw'ũ kĩĩ kĩna ka drop kanini ka sumu ĩ. Nũndũ wĩ waonie, tyo mboro quench thirst. Nywa. Na nĩwona kĩkĩ ke sumu, no ũnywe. Ai. Kavoke kwena woni wa. Andũ ala mwĩna painkiller nyũmba. Na ninyu mwĩthooete. Asoke kĩ kyoonĩ, oyu tũnena. Nĩwe mũkaũnĩ kwa kyaũ kĩte Nature Vital. Mũno mũno ala me within Masaku, nĩtũkomanie Asante House Building, ĩ opposite Suzu Center. Amba ũtanĩsya na painkiller isu. Nyw'a kĩw'ũ koma walĩtw'a mũkaũnĩ kwa kyaũ kĩ. Etha ndũandĩkĩwe nĩ ndakĩtalĩ, ndawa ĩsu enda wĩkĩe kyoonĩ. Andũ ama enda ũkandete na ndawa yakwa sembo ndete painkiller. Eka kwĩthĩwa ũu wĩtwa painkiller, it is killing the pain in your body. Don't you forget that pain is being killed inside your body. So who is being killed? You. Who are you killing? Yourself. Eka ũkwatĩsya Satani, eka ũkwatĩsya aoi, vai mũndũ ũnekwoo. Mũoi ũla mũnene waku nue mwene. Vai Ngai na vai Satani, na vai mũndũ vandũ. Now, wona woka Nature Vital, ta kũ examine, mbee kwona ndakĩtalĩ mana, na ala mũngũnĩa simũ mũkatinda ũngũlĩtye, na syo ithimo ĩ nĩ tata, ndũkambĩla ũngũlya makũlyo ma mũthemba ũsu, kava kamũngũnĩa simũ. Nũndũ tũmĩneenete kĩndũ kĩ vaa matukũ maingĩ vyũ. Ũkatia, ve na andũ aingĩ mavangĩte laini menda ũtetheka. Ta weta kwitũ kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, kũthimwa nĩ mana. Angĩ mũndũ ayũkũlya atĩĩ, ũmũetie nĩw'o, kana wĩsĩ andũ aingĩ masyaa, masyaa ũno wavika ũyĩw'a, tila simũ ĩsu, tafadhali. Kiti kiburi mami. Twenda ũtethya andũ ala mena thĩna. Mũivika kũu kwitũ ĩ nĩ kũasa, etha ndũka vala tũĩ, ndũnesa ũwaa. Ĩla ũkawaa, ũkoka. Ũkeete. Ngomanĩa na andũ China kelĩtu. Ngakomanĩa na andũ India. Ndawa ila malatĩte India, na sivitalĩ ila maendaa ũkoma, ndawa isu syĩ va? Syĩ va Kenya? Nature Vital. Ndawa isu syĩ va? Syĩ va? Nature Vital. Ndawa the best ya kũthambya mbio, ũkethĩa mbio isu mũndũ ĩalw'a nĩ mũongo, mbee ona ndatembea, ndakoma. Na wĩsĩ mbio syĩ kasia mũno. Mbio ona ũkomete, wĩthaa ũnoete. Yaani wala ũkethĩa, ona wĩvĩndũanyo, wĩvĩndũanyo, ĩndĩ ũkaseng'e ndĩ, nĩ kĩndũ kĩkwambĩte. No nũndũ ũtonya kwĩkĩa kĩndũ vaa kĩsuĩte. Mbio wona syavika climax, yu syĩthaa syĩ vau. Ũkethĩa nĩ ta wĩ mũlingotinĩ ĩũlũ na ĩnosuĩte. Wĩmantha nata ũkwĩka, ũkevĩndũa, ũkevĩndũa, ũkokĩla ũkathi, ũkaumanga kĩla ĩvinda, ũtukũ ũmwe uma zaidi ya mara atano, 10. We, mwa mbaitũ, mwa mũkosembete ũkĩte Nature Vital. Etha ve vandũ va ũkwalya, na ndwĩsĩ kĩla kĩũtuma valya. Ti syalya syonthe sya mau nĩ mĩtambũko. Never. Ona andũ angĩ mũndũ okaa wĩtĩwe mũtambũko mwaka mũima. Ũyũkĩthya ona vai mũtambũko ĩva. Ĩno no lack of calcium. Kwana andũ meana tũitĩte. Ũkethĩa mũndũ, "Ĩ, mwenye nathi mwene, oh, yũkĩisye ĩndĩ kana ndia nĩsyo mbingĩ kana alimũ namo matekw'o." Nĩwĩsĩ mũndũ wathi sivitalĩ ekĩaa kĩla watavw'a. Yu twasye, for example, mũndũ wathi sivitalĩ ewa ena arthritis, nĩwĩsĩ ekĩĩa ndakĩtalĩ na aendeea na ũiiti ũsu. Lakini nũndũ wĩ vaa ũmaelimishe, ũmatavye, vai kĩndũ kĩtawa mũtambũko. Vai kĩalya kĩndũ kĩtawa mũtambũko kana arthritis. Mũndũ ũkũlĩtye. Asu nĩ mawonany'o. Asu nĩ mawonany'o ma kana ve ũwau wĩ nthĩnĩ. Nũete kũdefine nĩ mũtambũko wa kyaũ wĩva. Nũkwatya? Asya ũũ nĩ mũndũ mũka. Lakini mũndũ mũka ndĩsyĩtwa. Kelĩtu, kaa nĩ kelĩtu, it is true. Twĩlĩtu nĩ twingĩ mũno vaya nza. Nĩ kenda tũmanye kaa nĩ kelĩtu kevaĩ, katongoesya program ĩno ya Nature Vital ĩ. Ketawa ata? Ketawa Betty wa Mwanya. Tiw'o? That is what we say, clarity. Andũ mamina ũmanya makamanya, ũũ nĩ Betty, ũũ nĩ Kitu Sawa. Okay? Ũũ athũkũmaa Mũtongoi TV, ũũ athũkũmaa Nature Vital Clinic, nĩ ndakĩtalĩ. That way, tũikĩwe nĩ mũtambũko na ndũtavwe nĩ mũtambũko wa nyaũ, wa mũthemba ĩva. Mũndũ ũla ũte mbaĩ nũndũnie ĩno. Kaingwa. Tina Kamba, tina Ekũyũ, tina Masai, tina. I mean, we should define these things. Kĩla kĩtumaa matavwa, no maitavaw'a kĩla mawaĩte. And that is my biggest problem with majority of. Ve mũndũ ũkũlĩtye ndakĩtalĩ na thĩna wa kwĩkala ngyalo nĩ mishipa ya sehemu za uzazi, kana emĩtĩte epididymis. Thĩna mwaũ? Ndanaweta ĩsyĩtwa yake, ndanaweta e mũndũũme kana e mũndũ mũka. Ũngĩ akasya. Ethĩwa nĩ mũndũũme, oke tambo thima issues sya prostate glands yake, ũndũ ivya the coefficient ya progesterone yake, I mean, sorry, prostatitis syndrome. Tũsita prostatitis syndrome, na kana coefficient yasyo and stuff like that. Ũka Nature Vital. Okay? Wĩw'ata ndakĩtalĩ, kũlya ndakĩtalĩ maũ maivyũva nĩ thĩna mwaũ, nĩ mũeni kuma Kĩbaũnĩ. Nĩ mawonany'o ma kana ve kĩndũ kĩte sawa. Maũ mevyũva nĩkĩ? Nĩmekwanda. Nũandaa maũ mamina ũvyũva. Kana nĩwĩw'aa kũnyeewa kwingĩ mũno. Kana eka nthĩ ndũnyeewa, nĩwĩthaa na muscle pull. If all that happens, there is deficiency of circulation. Ũngĩ anambĩlĩsya ambĩa ew'a maũ make maivyũva na etĩkĩsya kĩw'ũ, kĩw'ũ kyo kyona kwĩtha kĩ kĩthithu. Onakyo kĩvyũva, yes, it is true. Ĩsu nĩyo ĩtawa mĩtambũko, lakini now you have to define nĩ mũtambũko wĩva. Nũndũ syĩndũ ikosekanĩte mwĩĩnĩ ti kĩndũ kĩngĩ. Nthakame ĩsu ĩla ndũ circulate nesa ĩ, na ndĩ, vaina oxygen ĩkũvika ĩ. What do you expect? Nĩ kĩvoa, ĩĩ. Ĩvinda yĩana na mĩtũkĩ mũno. Kwoou nĩwaĩte kũendeea na kũũmĩa kwa Aye. Yĩĩ, kwa ng'enda yaku. Tiw'o? Kwa ng'enda yake. Hey, ũngĩ akakũlya, does allergy has cure? Cold and dusty environments. Come up again. Does allergy has cure? Cold and dusty environments. One plus one. Nĩ ona vai kĩndũ mbũthĩte allergies. Allergy ona ndimina, ona ndiyo mina mĩtheli. Nĩ kĩumina. Allergy nĩ wĩsĩ. What is allergy? Allergy wĩkoseo nĩ kyaũ? It means the lungs, mavũi. Mena issues. Issues, the small arteries. Okay? Mena blockages. Mavũi aa maina enough, mai supply mwĩĩ na enough oxygen. Ĩla wa breathe nthĩnĩ, nzeve ĩsu nĩ fresh. Nĩyo supply wa nthĩnĩ wa mwĩĩ. Tiw'o? Na no yetetheasya ngoo kũkũna nĩ kenda nthakame ĩpambe into the body. No yumie ĩla yakũmĩka nza, nĩ kenda ũete ĩngĩ fresh. Allergies wone yĩkaima kana your lungs. Ve kĩndũ ũthimaa kĩtawa lung function, kana ũima wa mwĩĩ wa mavũi maku ũsiw'e. Kasisya ta ĩthĩa kaĩko kena thĩna, ũnengana wasya mavũi. Wosiĩta bronchitis, wosiĩta kũkw'a kũ. Wona ta ũnengana, tena ndawa sya allergy isu tumasya va? Tumasya India. Lazima i ndawa nzeo. Wĩsa mũndũ akakwĩa, etyo, etyo, etyo. Ũkethĩa mũndũ ndananywa mbakĩ, ndũnona ĩkĩa mbakĩ manyũ. Yaani kaindo kanini, athimũie kaindo kanini, nũkwatiwe nĩ kuo. Kwĩ andũ matũaa na makuo, prone to those problems forever. Katako keva, ndawa ĩmwe actually tũnenga ya syrup, na ĩngĩ ya tablet, and you're good to go. Enda kũlikana mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV kana wavika Nature Vital Clinic kwona ndakĩtalĩ nĩ mana na kũthimwa nĩ mana, mayĩtaa oou mĩw'ĩle. Wathi Nature Vital Clinic, any clinic, vala syĩ nũndũ nĩ clinics nĩ mbingĩ. Kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, vai kĩndũ wĩtiwa na kũthimwa nĩ mana, wamba ũthimwa ũmanyĩke nĩ kyaũ, thĩna waku wĩva. Tũnaĩ na ũmwe wa ndakĩtalĩ wenyu Mũchaina, Doctor Wang, na atwĩa maũndũ maingĩ ala matumĩte andũ aingĩ maiwaa nĩ mĩkalĩle, lifestyle, Yeah, sure. na ĩngĩ mĩĩle ya malĩu ala tũũya. Nĩ kyaũ andũ maĩlĩte kwĩkĩĩthya kana mawau aa nĩmoleka kana nĩmathela? Kelĩ tu, ngũsũngĩe kũlyo, ĩna ndisũngĩa mũsyaĩĩsya. Tũtiaa ndawa mũũndanĩ, tũkalatya mawau supermarket. Lifestyle. Okay? Nĩ ithyĩ twĩyĩeteae mawau. Nũndũ twĩenda ũya syĩndũ ila syĩ mũyo mũnukanĩ, lakini ti ila mwĩ ũkwenda. Twenda ũya kĩla kĩthiata kyo kĩna kĩla standard. Yavika mũsimu wa Christmas, sisya syĩndũ ila andũ mekũthĩĩa mwĩ. Ũkona mũndũ ũmwe kũnywa soda kĩleti kĩime weka. Soda nĩ tũma. Soda nĩ juice ya matunda. Soda nĩ kyaũ? Ndiũmũvata kũnywa soda. Lakini no wĩtha wĩna kiasi. Okay? Toxins ici syonthe ũvũĩa mwĩĩ. Ii nũndũ wĩ mũyo. Makiko kenya mũyo ke tonsils sya mũkonithya kana pena excess toxins in the blood. Ndũkuĩe mũno. Ndũeke kwĩtanĩthya ngoo yaku na ũyũmĩsya mwĩĩ waku. Mwĩĩ ũndũ wenda ũnĩ. Tũkakonena syĩndũ ithi. Lifestyle nĩyo mathĩna maingĩ ma mawau na mĩisyo ya mĩĩ yitũ. Atĩ asya atĩ Betty. Tina branch ũvonge tunavingũie Tala. Na kĩla wa kelĩ ngetha Tala. Okay? Nĩtĩtha na ndakĩtalĩ ũketha ko on a daily basis. Actually tũvingũĩte Tala daily. Okay? Apart from tomorrow, lakini yu kuma wa kelĩ, wa kelĩ ti ũkĩte. Kuma wa kelĩ kũendee nĩtũvingũĩte Tala daily. Na, lakini nye ngetha wa kelĩ kĩla Monday na Friday nĩtha Masaku, Asante House Building opposite Susu Center. Wa kelĩ ngetha Tala. Tala wavĩtũka sokonĩ ve kanisa wa ABC ũvĩtũke vanini. Wendete kambunini ya matangi, nũkwona Nature Vital Clinics. Nature Vital Wellness Center. Likapo nyũmba ĩvakĩtwe langi mũseo wa blue. Yĩna mbaka ivonĩ na andĩke kĩla vandũ vonthe. Kĩla wa katatũ twĩ Matuu. Matuu, it will be a fully hospital functioning. Kuma mwaka ũyũ twendete walika. Okay? Wĩthĩwa wĩ sipitalĩ nũndũ yu twosie Cooperative Bank second floor. Almost ĩ space yonthe. Nĩ kenda to make sure, yani twosie very big space to make sure andũ maitũ nĩmavikiwa nĩ ũiiti ũla waĩte. Andũ ma therapy makekwa therapy. Kwĩna room sya therapy sya kutosha. Kwĩna room sya consultation. Kwĩna ma triage. Kwĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Kwĩna, yani Matuu, andũ ma Matuu mũikathĩne na mũikathĩna ĩngĩ in short. Okay? So every Wednesday nĩ Matuu. Kĩla wa katatũ, na yu ũvoo mũseo nĩ kana tũyũvinga ithi. Ti ta andũ mũia sikũkũ. Actually, tũka break vanini matukũ 25. Kwoou mũthenya ũla tũtaketha wĩanĩ nĩ matukũ meana ata? 25. 25. Matukũ 24 twĩ wĩanĩ mũthenya w'onthe. Na immediately sikũkũ ithela. Eh? Matukũ 27, tũsyokete kyaũnĩ. Matukũ 29, nũndũ nĩ weekend, tũisyoka ĩngĩ wĩanĩ. So, tũkomane ĩkũ, wa keana atĩ, wa kana ũkĩte twĩtha Emali. Emali twĩtha Eden Mart. Kuma saidi sya kwakya tũkaita, tũketha te matakitali zaidi ya karibu 20. Kũu andũ mavike Emali tene, andũ ma Makueni, Kathonzweni, Wote, Kasikeu, ndũkwĩte, Sultan Salama. Tũkomanie Emali vaa ya Eden Mart. Ĩkwatene na petrol station ya Shell. Okay? So, watuka Emali stage, nĩ vuvu ĩthango, lakini twĩthi Emali town. Tũkomane Emali kuma kwakya saa 2, ũvika tene, etha wenda ũima shughuli syaku sya kũthi kwa soko. Vika tene wose namba, ũisemba. Na woka wonanie namba, utahudumiwa mapema na uende nyumbani. Yeah. Ona ndakĩtalĩ masaa mathela vave na makũlyo maingĩ. Yes. Nũkwosa ũvikie na maybe tũmasongee ĩla ĩngĩ, kana ũmakonie simũ, makũtavye mathĩna, mavikie na ũtetheka. Mũndũ ũla ũkũlĩtye kana ndakĩtalĩ nũkwatĩkana Nairobi, wavika Mlolongo Hotel Connections, Yes. Kũlya Nature Vital vala thiĩ kana kwa Doctor Kitusawa nũvikie na ũtetheka. Ndakĩtalĩ, ndeto sya mũthya twĩminĩe. Mwĩathokye Nature Vital Clinics. This is your home of total wellness. Ndwĩ vandũ vangĩ ũkakwata ũiiti wĩna ndawa natural, itaingwa chemicals kana side effects, ka Nature Vital Clinic. Ndawa syĩna ũtũĩka, ndawa nthime, ndawa syĩkĩtwe ũkunĩkĩli wa kĩscience, na ikesĩlwa through innovation. Mwĩathokye Nature Vital, ũũ nĩw'o mũsyĩ wenyu ũvosyo. Tũkomanei ũnĩ na kũendeea kyumwa kĩĩ kyonthe. Andũ maikaya sikũkũ na syalya. Nĩw'o. Andũ matanĩe ũima wa mwĩĩ. Thank you. Ngai namwathime. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũndũ ũkwatĩana nĩtũ ũmanyĩthw'a nĩ ndakĩtalĩ mũndũ ũla waĩlĩte kwĩka nĩ kana kwĩkĩĩthya kana nĩwekala thayũ ũte wa syalya na nĩwekala thayũ mũasanga. Thokea masivitalĩ ma Nature Vital Clinics kĩla vandũ nĩ kana ũvikie na ũtetheka, kana ũmũkũnĩe kwĩsĩla namba isu syĩ kĩonĩ nĩ kana ũelesye mathĩna maku na wĩtetheka. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi.